Public khan nijor laga rights janibole bishi important ase. Enika hoile hi manu khan exploit nahobole naparibo. Hornbill TV aji Kohima te murgi bika khan Kohima Municipal Council laga rate te mani ase na nai etu saishe. Ahibi details sabo reporter Kekrisino Kiholo te. Hornbill TV etia yate Kohima te ahi na ase, kote moikhan etu KMC pra mongso dia la rate to moikhan sawole ase. To moi ekbar puri dibo, broiler hoile to ekta te 280, 210 ase KG te retail, aru layer hoile to 280, aru moikhan etu broiler la rate bi 280 ase etu khan, aru pigeon 350 pair te ena hoina ase. Hoile moikhan main to yate murgi mongso katia la jaga te ase. Etu nimite moikhan yate murgi laga rate moikhan murgi la rate yate hudi sabo. Acha, ekbar apni kotha kuro de. Apni la naam ki ase? Hassan. Hassan. Acha, to apni murgi to kine bika ase, broiler khan to? 210. 210. Murgi broiler. Acha, KMC ra dia la rate ki ase? 210 ase. 210 ase. Acha, to moikhan yate aji KMC office ke kotha kura hisab hoile to ekta concern ekta hoile to tahan pra koa hisab hoile to murgi nakatia laga rate hoile to 210 di na ase, hoile bi tahan murgi katia la rate to itia tak bi tahan nai koishe. Aru itu to moikhan itia moikhan rate koa la hisab hoile to 2022 la ase, aru latest revised rate to itia bi ula nai. Itu nimite moikhan ekta concern to itu ase. To apni khan katia la to kina bika ase KG te? 280, 90, 300. Sabi, itu ekta ase. Aru public khan bi KMC pra katia la rate na dile to nijor rate to ineka, itu ineka rate ekta ase koine bi kobo naparibo. Kile hoile KMC to khali broiler la rate 1 KG te 220, layer la rate 1 KG te 280, aru itu broiler hoile bi 280 KG te enia hi ase. Itu nimite tahan sabi, itia aro koishe 1 KG te 280 ase koa ase na 300 koa ase, rate ekta thik koa nohoi tai bi. Itu nimite public khan karne bishi dangor confusion ekta ase, aru concern department hoile bi itu to at the earliest itu aru rate to revise kuri kene itu bika la ekla nohoi ne katia la rate hoile public khan ke at the earliest di dibo lage. Acha, apni to ki bika ase? Mas ase. Mas ase. Aru tare, acha, mas to apni 1 KG te kiman bika ase? Rau mas to 180, 190 eneke bikai, pangkas bi 180, 190 eneke bikai. KMC ra dia la rate ase nai? KMC te etu sal to dia nai to moi khan ke rate. Itia rate ase etu to. KMC pra itu bi mas la rate bi dia la nai koine moikhan ekta jani pa ase. Itu nimite yate ekta bishi chances high thaka to public khan bi itu aware na thakile aru KMC pra revise rate na dile itu public khan yate itu area te exploit hobo para la ekta concern janai di ase. Acha, murgi apni la ase? Hoi, murgi ami laga ase. Acha, ki ki murgi ase? Kuroiler aru broiler. Kuroiler aru broiler. Acha, to kuroiler aru broiler ase na yate? Itu nimite moi kiba hudibo thaka apni. Etu layer ase, etu broiler ase. Apni KMC Kohima Municipal Council pra dia la rate jane nai? Jane. Acha, ekbar koi dibo. 210 ase aru 280 ase. Acha, broiler 210. Hoi. Kuroiler? Layer tu ase 280. Acha, aru layer tu? Layer 280, kuroiler nai ami khan. Acha, okay. To apni katia la to kiman ra bika ase 1 KG te? 1 KG te 300 bikri kuri ase etia tu. Apni layer broiler la koa ase na? Hoi, hoi, broiler. Broiler kiman ase koa? Etu 300 kati kini bikri kore ami khan. To public khan bargain kurile koshish kore na nai? Nai, etu to eku nakoi ke, nari khan phelabo, matha phelabo, theng phelabo na, ami khan 10 taka, 20 taka pai. Etu ase. Sabi, moikhan yate rate to 210, example ekta di ase, broiler khan pra rate KG ekta te 210 di ase koile, mane wholesale to itu ra hoile komti hobo. To tahan katia la charge aru itu nari sari khan phelai ne, julai ne rate to tahan in terms of 300 di ase de. To public khan itu bhal ra jani kina, moikhan itu concern department ke bi request kuri ase, itu laga rate bhal ra at the earliest revise kurine public khan ke bi tahan la nijor la right to aware thaki kina itu rate to ahine mangia time te hoile bi bhal ra rate to tahan nijor la right jani ne rate dibo lagia la ekta ase. Aru KMC khan bi koi thakishe tahan itu revise to at the earliest kuri dibole ase, aru murgi itu katia la rate hoile bi tahan para tak at the earliest revise kurine murgi katia la rate public aru itu sellers khan karne bi, bikri kura khan karne bi at the earliest tahan kuri dibole eneka janai di ase. Etu nimite moikhan aji iman hi hobo, aru moikhan ahia din khan te Kohima te hoile bi rate alag alag khan hoile bi cover kurine jabo aru alag alag khan hoile bi updates dine jabo. KMC la revised rate hopefully at the earliest ulabo, moikhan itu la hoile bi viewers khan ke update kuri dibo. Itia karne iman hobo, ahia din khan te aru updates khan saine jabi. Moi reporter Kekhrisin Yokeho with camera person Joy Watch for Hornbill TV.